E whātala whātu I le whaafonga marisira mai mō mai le pa I o le tuno. Ia I so se tafa o le atu Samoa o lo whapenao na sirisira mai ai ma mai mo ai, mai mo mai ai. Ia I le nei fo I whaasaralau ma whaatala whātu fo I le tātua ing whaasaralau. Ia ua tātou mafuta le ni fiafi. Mau hoi nei lao mātanga o fie e tātou te whaaso ai. Ia e tusai o le fuafuanga ma le Polokalame ua whaataoto le tātou malo e le whamanatuina o le tātou onusfulu tausanga e pe ona tātou tau aso nei ua maea tātou tau masina. Ia lea toi lima aso. Toi lima aso na tātou aulia leo le whamanatuina o le onusfulu tausanga o le tātou malo Tuto'atasi. Ia I le aso mua iuni, aso lulu le vai aso fau. Pe a tai atu ia soifua lau le leo le tunu e au lia lo naso soifua. E mao nei la fiafi. Ia I le sirisira mai ma le whaafonga mai al pai o le tunu. Ia ua mau foi le nei avanoa mātou te talatala noa tolu tuai ma sui o le komiti. Fai e masui o le fionga I taitai fono. Ia le fionga I taitai o le malo, le palmia. Ia misi o le nofo a minister. Ia ma le komiti o tāpenanga o le onusfulu tausanga o le malo Tuto'atasi o Samoa. Ia e longo puia li e foil pai o le tunu I le ano o le au o tātou Polokalame ua whaataoto mo le onusfulu tausanga. Ia pe au tātou o lia. Ia e le toi tau whailo le sirisira mai le tunu. Ia I le fionga I le komisina ia Tenuvasa. Ia o ia foi o lo sui o tātou komisi, tātou komiti o tāpenanga. Ia le li komisina o le pulenga o tinei moum whaalwa whaafosei. E whapea foi le suatu le ataua o le sui komisina. Ia o ia o lo tu il foi mo le mtanga aluenga o leo mo whalpuipui le nei taimi. Ia mau nei tau mwhai atu se whaamtalanga le tātou komiti. O le anga I atu o le tāpenanga I le pai o le tunu I le whamanatuina o na onusfulu tausanga. Ia ua ausia ai ia se matatia I longa e le ngata o Samoa I Malai I le sauwhainga tumotulaiti o le Pasifika I lona Tuto'atasi I le awhi misela o lua. Ia ai whapea foi ia I le toa I tau no mai o le tunu I nei vai tau ia o loo tātou matangia pea ia ona o le Komiti sfruiva ia ma tātou puipuinga whasoifua maloloi na o loo tātou iei nei I le whaatautonga la le Polokalame I le whaafonga mai si tātou tunu I le ua whapena whaunto wha ia I le whionga I te tai o le malo ma le Komiti ia o leo le whaatino mo le teimi mua ia le tātou whaamanatunga I tū malo umalama o le tunu. Lima sfultasi tū malo o le tunu. Ia e tolu se lau tupu ia lau whainga o nuu o lo whaamawina. Leo le a whaatino ai le tātou whaamanatunga I tausanga nei. Mai pe ona whaalawilo ai le whionga I taitai o le malo ia le au. Ia po o le tātou manatu au tū o lo anga I le tātou whaamanatunga o le wholau ma le whātuatua to sail with faith. Ia e le tali tununga o le savalinga Samoa mai I le awhi visela onusfulu lua se o mai I le nei tausanga o le tātou whaulaunga lea ma le whātuatua ma le loto mau ia mo Samoa lea umwhai o na uria le tunu ulo na onusfulu tausanga mai e atangia fo I te tono o le tāpenanga o le nei tausanga. Ia le nganga o le nuti mea whaatasi. Community participation and inclusion. O le iai whaatasi o le tunu I le whamanatunga I tono o I tū malo fio anga malalawhanga. Ia e whaapea fo Ia le aua I whaatasi uma I le sauninga lea. O le whaatautonga lan Polokalame ua whaataoto e afu atu I le vailuanga o le pōle aso lua. I le vai aso fau, aso tolu tasi lea. Ai tusa o le vaveao le na o le aso mua o iuni. I le aso lua o le vai luanga o le vai aso fau, le pō o le vai aso fau.
e ye li tausaga le tatou komiti pe fo ona saunoa le taitai o le malo i le amataga o lenei vaiaso ina ia faailo uma le tatou aulia o le 60 tausaga e ala i tataina uma lava o longo i le tunu ia o lo silafia foʻi e pai o le tunu falesa uma ma faletapua i le tunu ia e tofu ama longo falesa longo faletapua ia o le agaga la lē faataoto atu i le talosaga ina ia mafai ona faailo uma tatou longo ia i le tā o le 12 i le valuaga o le pō le asolua ae tusa o le vaveao lenā e amata ia le asolulu ia stemi foi saunoa ia tanuasa i le tulaga i faailoiga o kakou sailini i le agata i le taulaga ia pia ae faapea foʻi i le itu i saute upolu lea o loo ia tatou faailoilo sailini o le a faaeʻe uma i le vaveao lea le po le solua mo se 5 minute ia po o le ova atu foʻi e faailo ai le aulia e le paia o le tunuu o lona 10 tausaga e foʻi nisi manai o lo latou finagalo na mai nei it's a sign foʻi ga le koe fafagu ai le tatou saʻolotoga ia e pei o le faailoga e faailo ai le tatou saʻolotoga ia o le 10 tausaga ua tatou aulia ona malama i lea o le taeao le solulu ia o le tasi la le Polokalame o loua faataoto nei ma ua iai le faamoemoe e talosagaina i le paia o le tunuu maisa i le pulega mamalo alimu faipule ina ia faatino tatou sauniga faafetai i totonu o i tumālō o nuu mafioaga i le talofitu le taeao le solulu ia mae o le agaga ina ia avea le aso o se aso faafetai a Thanksgiving Day mo tatou ma le tunuu ia e tatou te faitapuaʻiga faatasi uma ai i le tua ia o loo faavaeai siu tatou tunuu ia aua o ia o loo tutaumua i taisou o ia o loo foe mua i le folauga Samoa o mafua ai ona aulia ia lona aso fanau ia o le talosaga la le tatou malo i le fioga i le taʻitaʻifono o le komiti i tamaʻitai palemia ina ia taoto atu i le pulega mamalu ali'i faipule ia le tatou Polokalame lea ia e talosagaina foʻi ia le nofo a faafeagaiga i kalesia i fia i le tunuu ina ia alofagia le tatou faamoemoe lea o le a taoto atu lava o le a taoto atu lava i le pulega mamalu ali'i ma faipule ia le organisinga po o le fuafuaina o le tatou Polokalame lea ai le tā o le fitu i le taeao se sauniga lotu ia ona taoto atu foʻi lea i le pulega mamalu ali'i ma faipule ia nisi Polokalame faaupopo i tu atu pe finagalo foʻi ia i tumālō mafioaga ma lalafaga e sisi ai tagavai o le malo tuto'atasi o Samoa i totonu o fioaga ma lalafaga ia o le a taoto atua i le pulega mamalu ali'i ma faipule ia e maise foʻi o le taʻitaʻiga a sui mamalu o le palemene sui sifono mai tumālō taʻitasi uma lava ia o le a taoto atu foʻi i loutou mamalu ia mo le fesoasoani le galuega lea e maise foʻi le nofo a faafeagaiga ia e paia o se taulaga ia e faapena foʻi ma sui o nuu ma sui tamaitaʻi o nuu ia o e iai foʻi le sauniga faalemālō o le a faatino i muli nuu i le aso lava lea i le malae o tiafau peitaʻi ona o le finagalo le taʻitaʻi o le mālō ma le komiti ina ia a putiputi pea le tulaga o tatou puipuiga faasoifua malōlōina o le ala lea ua manatu ai o le a faatino le sauniga i le malae tiafau ai mo na o i latou o le avalaulia i lē toatele ia i le aso lea salaua istaimi saunoa lea taua i le security po o le puipuiga o le a faatino i le aso lea o le agaga atoa e talosaga atu i le tunuu ina ia tatou afio i tumālō mafioaga e faatino ai ia le tatou faamanatuga ia i le taeao lea o le a faatino ai le taeao le solulu ia o a foʻi nisi Polokalame uma o le a faatino pe o ni faafiafiaga po o ni taloga po o nisi foʻi vaega i tonu lava o nuu mafioaga ia i le taofia o le a taoto atu lava ia i le tofā foʻi ma le faautautaga ia o loo i fioga e li'i ma faipule o i tumālō
e lātou te whaatinoa ia lea valata ua o se lātou i whamanatunga. Ia, o se to mua lea i le whaafonga mai il pai o le tunou, o le ao te lenga o le tātou Polokalame mō le solua. O lo iai fo i tātou whaatulanganga. Il Polokalame o le Tausaga atoa. Ia mai o te manatu. Ia la fotu ia tana, i sa noa i le ano fale o le Polokalame le mō le Tausaga atoa. Ia, sa noa voi leo le atau il tūlanga o tātou security mō le aso lea. Malo whaftai, ta nolo te mai. Pela tusio le komiti o ta penanga. Patala whatfoi sa moilo whafunu mai. Nei tūla le aso. Le ua pamale whionga pela tusio le komiti o ta penanga. I le tūlanga i aile Tausaga atoa ia ua whinangalo le whionga ki teifono. Te whaino wha minsta ia whaurulungo o mtanga venga whalawa tonga i tutono le komiti o ta penanga. Ina ia atoa li Tausaga atoa li whamanatini o leonos fu Tausaga o le siotatu malo Tuto'atasi. E matela i le aso mo iuni pei o na saunoa le whionga ianga whili. Ia i sauninga pei o na Polokalame le au foi ua ta oto tu lava i le pa ia malu o li ima whaipule i tātou tu malo te tese mai se fo fioanga ia i whaatino ina la le tulanga ia me se fo ia o whawhiangainga taulangi i whata whaitaulanga i whia. Ai si fia fo i tātou watunu sa ia Polokalame sa masani ona whaatino lava i aso mua lea i whamanatuina o Tuto'atasi Tausaga Tausaga e pefula tu mavaa i o whawhiwhianga whaleanga nuu i o pese ma vivi inga whale atinu o whioanga i o tūlanga la nei ua le mwhai o ni whaatinoina i le aso mua le nei ioni aua iei le whinangalo o le whionga te teifono no whamistama le komiti i o vahenga nei o la whaatino i le taimi o te wila Taimila le te wila i vaso mo te wila ia se tema i o la tu atulo iei ia ta penanga nei ia e whamanatu ai pe whaatino i foi. Ia manisi lava o fuafuanga e mai se foi o aso whailonga ua fuafuaina mo piliota nei mai le aso mo iuni lua afe lua anga ia me le aso Tuto'atasi lua afe lua tonu o le mai taimi nei leo ua fuafua e whamanatu atoa ai le ono sifu Tausaga o Tuto'atasi o tātou malo. I le tūlanga i le whatinoino o Polokalame i le aso mua le pei o na saunoa le whionga ianga whili i le tata o longo ia mai se foi o sailini ia e whaailo ai ma amata li ai tātou tapenanga ma le whamanatuino o Tuto'atasi. Ia silfia foi e il mafuanga na whai eia tātou sailini nei pe a whape o tūlai mai se mafu e tele i e ono tūlai mai eise tsunami o na whae e role o sailini nei pe te eno le aso mua lea i o le foi la e swinga le nei o la whaonga tātou sailini nei whae e a mata whae loilo ai a mata i tapenanga o le whae longa ina o le tātou ono sifu Tausaga lewa la pe lima i le 10 minute o le whae ai whae lo ai o le Tausaga ma te talo no malu le tātou tunu me se lava whioanga lo iei sailini nei ina ia aua nei pole pe au voi nei i whaatinoina me masani pe una iai o le anga i le iuta mau i nofanga mapoe ma nofanga mawalunga ia au le anga tonu lava i le aso le ia o le amata ai o tātou whailo ai le amata ino o tātou whailonga ino le Tuto'atasi ia le voi la ia wai le fia uma le pahengo le atunu i sailini nei na o le pito lava i saute i le mea o lo tele na whaina ma le pahengo le atunu o lo tele na lamatia i tsunami pe au tulai mai i o lo iei sailini nei o le ala le talo foi leo le whionga i le te teifono komiti i whalsa uma, whalelotu, whawhiangainga uma ina ia te taha ia tātou longo ia mo le taimi foi nei le 5 minuti ia whailo ai ma amata lia ai tātou tapenanga o le whailonga ina o le ono sifu Tausaga Tuto'atasi o tātou malo. Ia o le tau whamanatu atu lea ma le tau lo atu leo nisi tūlanga o iai le Polokalame ia e pei ona whinangalo iai le whionga te teifono ia me se foi o no whaminsta ia ma suyo
faululunga mtanga luenga whakaputonga I olo iai tutono komiti o tapenanga. Iu, tanu, tawa, le ia, tulanga sanga le mua. Whafong mai fo isi utatua tuno. Ia, whaftai mo le ia manoa. O le iwhaia se tala tu sai sanga le mua le aso le. Ia, to e whawhero ia tu le malo leo whasalau ni aso. Me se fo i le whafonga ngā Samoa. Ia, mai la wai ona maunga tele se o I munga iti. Ta po inga mātua me se lau whengurenga pa ia le atua. Ngā tō ngā ua manginga nisi o fuafuanga whalau I loa komiti. Ai, I le whaatino ino ngā lua ngā leo leo e tasi ale au ngā whaatino ino saunga le muuma le malupupui o fuafuanga wha ngā solo le aso. E tūlanga whaasolonga le aso lulu lea. Ia e whaatino ngā lua ngā leo leo le ngā te taulanga. Ia onu whangatono le a whaatino ia whaamue muen malai tia whau. Ia o leo tau whaafonga komiti. E tusi wala uria ngā iei fuafuanga ia. Ia o le Tausaga foi na le fia watu ntanga luenga. Ina ia tātou utangia le whatalau atu komiti. O nā ua whaatino ia fuafuanga I tū malo. O le fo ia whasalau tū sao ia fuafuanga ia tia whau. Ina ia aua ni eise fitenga I ngā ar whaatino ina malo si angal tū la fono. Ia male aso fia o tātou atunu. E I manatu e tasiel aunga o le fuafuanga ua wala ulia ina ulisi toi titi. Ina ia whaila tō masui o Samoa atoa. Ia ole aunga atoa. Ina ia whaitete pwoi la voi vai tauni whama. Mea lea Tausaga na tatu atunu. E whaatino ngā rua ngā leo leo mo le puipuina. Le ngā tau la tau e tauna talia au tō wa I le fufuanga malai tia whau. Ia o sanga le mufo I so se vaenga le ngā tau taulanga malai tia whau Samoa atoa. O le Tausaga whai o mtanga luenga. Ina ia ngā lue whaatasi ia mtanga luenga ia manu ia matangata I Tuto'atasi fo. Ina ia iu nei aso o po I le whamoe moe. Ia maua lunga le inga o le antua e le ia inisi me tele o nā whainga le soi fua. E tele o fuafuanga whapea Polokalame. Ia masari au na ia I me tupu ono le tawhia le awa malos. Ia ma le wheo I ta'avale. Ia sao o nā whainga ia e soi fua I la tau o lo whaungaina le awala. Tausaga o nei aso ia. O se aso e tauma tō mana tuai tātou uma. Mai whita ma whaingata nā sero tātou mātua o mawai. No winga se aso e tauna whaaftai e piona ile au mo le aso. Ia sao vali ma le whaatua tua. E ile nganga o le tanga luenga. Ia e la amaua se ngā lue whaatasi le aso lea. Whaatino ino ngā luenga I munu ia. O leo tō whaafonga na o ilantou o leo ua. Ma whai ona wala uria whaapito I le aso lea. E talo toa I kule no. O mtai o Tuto'atasi a me se tātou atu no. Ina ia tātou uria se o masu Tausaga I manuia. E ale ngā lue whaatasi. E leo tau fia ia au ngā leo leo so se vai ngā lawa o Samoa. O lo iai ia o fisa Tuto'atasi tū malo. Ia o lo whau au ngā lue ngā masani. Ie wala au mei mo so soani. Ia manuia fo ile fuafuanga o fuafua I tatu atunu. Ia whaaftai fo I mo le awanoa. Whaaftai taua. Ia, nā le toi whaamanino lai titi au le bala lea, ia o nā la fōtulo lea I le tātou aing whaasalalau. Me fie sauno ai mani tūlanga I whisiri. O le nganga atua na tauna ua I le whiunga I teitai o malo ma komiti. Ina ia whala I titi al sauni ngai mulinu. Mor siri fia fo I le tunu. O le e le pei o fōlinga o sauni ngai masani I tātou. Tai pei o le tumu, o le whai o sabari whaaloalo, ia ma whaafiefianga I aso e tasi. Ai o le nganga lea na lainu whiringalo ina ia whaauau le tātou celebration I Tausaga atoa. Ia ina ia mawhai o na whaatino a Tausaga atoa lava le tātou fuafuanga lea mo le whaamanatunga o le fua. Ai ona o le whiringalo pe ina ia atangia tātou puipuinga whasoifua malolo ina. Ai maise le puipuinga o le toe pepesi ma le toe pesi o I la tō wai
o le ua i tangata ua sa pesia mua le fo toi pesia whalua mai o le tumutumu ino whanga whaitele i au tasi lea au alai pape on pe pesi wha mai tasi lea mafuaanga sa silisila i eima bala na e le i whaatangengo ai le silisila le te o le malo ia ona o lo tātou iei pe i teimi whaingita ia ma teimi maale ale ia ona o le iei o le tunu ia i le pepesi o le whamai i le auto tele last tātou service i la tau o lo peon sauno atu le atau o lo iei tai ma e pupu fo i ala sauninga pena le tasimale a whaitu la i le sauninga o le a whaatino ai i tai o le te leo sauninga ia o le tātou whaafitai o le Thanksgiving service ia toa i marsisi na o le tanga vai o le malo Tuto'atasi o Samoa ia ona e whai ue fo i leo tāpenanga ia mō tai mo le nu ai peon sauno tan o whaafiafianga uma mai Polokalame te telea o loo angai mai o le a tino umo ia setema ia mai e manatu fo tarfianga i tonua man taimina e o atu ia setema ua whawa ia so tarun te tala tātou tua au i whawa malo ia ele tau mate o le tumutumu ia tupu mai o le tunu o lo au mau voi ma e papa au i tunu i fafu o le amwhai o na malanga mai ma waim silisile fo i tātou Polokalame o le a whaatino e wako angel celebration kauri leia il fai unga o me ia e le tausanga fo pe au li atu li soifua ia o le pai o le tunu ia tonu o le lao nei la fotu ia ili tātou a ingwhaasara lau ia mo ni tūlanga e whaafisiri ai fo i tātou Polokalame u whaatau to atu. Temela no. Matau sa whaafisiri le tūlanga tau tupe. I se tupe u whaatau to le komiti mo o whamamune i le tūsama atoa. I se ea mo le aso mo mui ni wai leo se le te le Polokalame na sauninga le pupu. Ia. Mai tau mai fo i o tanga vai ia e a fo i e tele sectors o le tāpenanga ma o le nganga fo i leo fai i le ia long celebration ia e a fia uma mantu e sufa sectors o le tātou tamau ai ia atoa ai ma business tu ma oti ma le tunu atoa ia o vaenga uma leo whaatauina whape whaatetainga la vea ia le vaenga ma oti o whaatuanga le ua ia i le fuafuanga e whaatino uma lanto talomua i masina Tausaga ia e tasi fo i nā vaenga tupe mo mi e whaatino i nā vaenga ia e whapea fo i isi Polokalame lau tele le tunu taipe ono aso whapitoa e i aso whapitoa mo siu manga e aso whapitoa mo whainga whaiva ma le wā matua e fo i aso whapitoa mo le tū mama ia aso whapitoa fo i mo tūlanga fo i o whamai ma i la tō i mana o whapitoa tūlanga uma e a fie le nganga le i a fie o mo i kongo le package le o le tātou celebration le i a long a o fo i la i a se tema ma le whasue e he fo i nai wha i longa e tā pena mo vaenga i e wa le i e fuafuanga e toi revive tātou tū ngawa e a tū ngawa tasi i a tasi fo i nā vaenga wa highlights ngā te le lopo le halas tausanga mo muli whaatino ai pe a luaf su fitu ngata i po luaf su on o whaisi lewa ia e whape fo i whaafiafianga whaaleanga nu whaafiafianga o pese ma whaatunga ia o tāpenanga umanga lea iai nona winga ia e a fo i e siri atu nai lo le seleni o le ufuafua e tāpena i mo le whaamantunga lea ia iuni aua o le fuafuanga o le patedai e whaataoto le malo e tausanga whaatupe Tausaga e taitoru sa lau afi e whaataoto e tāpena i Tuto'atasi ia ai fo ila tūlanga i te leo Polokalame le uwhaanga e solo ia e fitu na i fo ia tūlanga i tātou wanga tupe whaatino ai le ia le vaenga lea e la ngā rurua nye le vaenga o le tanga leo ngau tupe ia wala ila uli liu le fitu whaatisinga o le tātou tala whaatau o le tupe ia msala vo istaimi ia ona ilo le alpalmene e o uma ia ka ko fikas le uta pena ia e so ai pule tai le laulau alpalmene lo si le vanga le to tupe o le na va tupe o le sa no fa lo te le dicta el malo e fa ai lo ai tu lo mai le Polokalame le to le
Tuto'atasi o usu. Ei palkala ko. Pasi sinanga na watu pa le tupe ave I tu malo kan fena tau to e fa manino le bala le wa no winga pa le pena nei tu malo le su. Pape o le la pe ke wa mas ka ko ina su wa verdad so le malo. La ne ya whawhitai atu au tanga waia. Ia, o le tūlanga lea ta oto I tātou Polokalame. Ia, o lea tātou tia ngai e lafo pe I tū malo le tāpenanga. Ia, o le teiminei ele o yeisi tūlanga whapena, ele o yeisi whamoe moe whapena. Ia, o le tūlanga ini vanga tupe mo tāpenanga, no umai tū malo. Ia, e te mana tua fo I tāpenanga o le tātou SIDS. Ma le tāpenanga o Pacific Games. Ma le tāpenanga o le All Blacks lenga mai lua sufitu. Ia, o le asa usisila I oka. Anga whaakupen malo mea ngai mau ki ngoi le mpain whatupe. E le tali mai o le pai o le tono. Lately I lua suiva kako Pacific Games. O I whale alupo lai ma le pata. Ma kua keu mai le pai o le tono. Ai le ia ma se tūlanga whapena vo I le sa fuafua. Ia e pei o le nganga le na e a fo I o lo o ile ia le Polokalame o le ala fo ile o le lafo pe I le fuafuanga ma le whaatau fo ia li ma fai puli ia e latou te lufilufia ma Polokalame ina ia le latou whaatinonga le ile aso mua e o ma fo sini ba le fo ile si Polokalame fo le maro miliona tala o le whaapopo ati e se banga ni miliona le soani le ale la umanino ele ia o le ale o se whaamtalanga lenga o poroketi na e se fo I poroketi na e whaatatianga ale tātou malo ia e tu sai ma le whaingwhawai o lo ua whaatau tu nei. Tasi ala usiri, Polokalame le sunu, lele anu whane Polokalame. Masalia le whono e kāresia, masani se tāpena ina sa minga lotu. E tau leo le malo asi tula I whaaloaro, ia uma whaina na malelengu, ia pe whaitama leo au, ia toi tuma I lalua. Ia o le ano whale o tātou Polokalame ale, o le sauninga le whaatino, o le sauninga whaal malo. Ia e a fo I tūlanga masani. O le Polokalame a matai le taunu watu le pai o la walaulia I le tau le ono I le taiao. Taunu watu fo I leo tātou tūlanga to fialoa ia. E leo iai mini e tātou malo mai fafu. Ia e peo ni siri whiro ino tono o le tātou lo to I whale. Ia e whape hoi asu I malo mai fafu le nei I tātou te au I whatasi. Ona a matalora le Polokalame I tāl fitu. O nau ta inga mai tau fo I la lau siri au tanga vai. O nau ta inga le ia I ma le Tausaga le tātou komiti. Ia pa u whatasi a sauninga. Taimi ele a matai sauninga I mulinu. O le Tausaga ma le tua lalo. Ia I le pa I o le tunu. A mata whatasi tātou sauninga. Ia maua I le nganga lea o le tātou country-wide celebration, shall we say. Ia mwhai e o mwhaking. Tāla le fitu a mata. Ia le tātou e fo I tūla I whaaloalo leo. Tauno watu lea malo whaile a sisinga. Ia o na mata lolo le sauninga. Ia o mal sauninga. Ia on solo le male lenga mai lea malo lana saunanga whamanuia. Ia ona mai alo lea. Ona whairole le tātou sauninga mo sisina e o tanga vai. Ia o le sauninga lana ia e whaatino e le malo pe o tūlanga masani. Ia e whapena fo I le sisina e o tanga vai o le malo Tuto'atasi o Samoa. Ia o le a whaatino ina le fionga I te mai te palmia. Ia le tātou ia le sisina e o tanga vai. Ia mai le to I tau whailo ina ia vaenga tā ua. Ia o le fo I swinga ua iai. Ia ona o le tūlanga I le pale mai fo I o le oro I te mai tai. Ia aua talawhea mutonua ma le celebration o le tātou ono sifuru Tausaga. Ia o le tūlanga lana o le iai. Umalona sisina I le tanga vai. Ia ona whailo fo I leo o tātou whanawhanua. Lo sifuru tasi foi afno sang. Lo sifuru tasi e tātou whanawhanua. Ia ona whailo leo o le official parade. E na o leo e whai. Masani fo I e tai la tau ona follow uma koe leo. Na o leo e whaia kako parade ma le official salute.
ia ona fai leo stama I faalinga le fai pu leo mai ai lea sa no le fa ftai le fionga le tai le malo po tal fia unga male afal bar ona po ai le po ia ele ia se tato lowering of the flag ceremony ma san ia ele ia manisi la me ia ai el tal tunung ai long celebration pe ata ita ia tu le so ifu fo ia le afai fo I ma tu ai la mal fo el na tai mi le ele a fo ia me o le tu fo ia ole ana fale na tanga vai o tato Polokalame o Polokalame la I tu ia ole ala fo pe ile pule ngali foi pule la tu fatino tau ole fa mole a sile fa mole a kwa se fa mo wa wa le mo mole no mai le ana fale o Polokalame ai ole se te mo tino e tama to le tu mole la fio to mata te no ole altu la fono le ai tu tu na naso wa le ta fio fitu tu mu fa no ia whafkai mo le whaasiri ke loa I longa le a whaikale aso ke loa wha pe kaoro mai la tuno e li wala ulia e mangi ngoi fia le wha maupoponga kumaro ke longa e longa whaikale wha moi moi e awa pe ia se kasi e wakui o ia ke loa e ngau e a le ua whainga wala ulia ia ke loa le aso malolo e le ingi se whio ai ke rea e o whakafonga koe i pūpū ar Polokalame ke lo fu ke lo ka ke fie fa mau pūpū I Polokalame a nuu mai kumalo no mingala ro finalo e matua le talia sta te so ko ia no to le na foi le a koloka na tanga te tu si pala dia ma to le o tu pasi go le o ia e sa o le Amo mo le lava le o fio o le o sa o le o fio me tu la mo wala foi sa fa imari ma fai pure I Polokalame no fa sili fa mo le lava ai po fa pe fia ia a fio mai le ni ma mai ana ia fisili te tu malanga o ia tu lang fa pena te man tu fo a misela la fa te inga o e tatu ele fo I tele vai telefo tu ato le fio anga vai tele fa pe fo ngau tai vai leli ta fa ngata ma fa le launiu ia alisa I sipito ona o ye o le saura na o suyo no sui te mai ta o lo o ye umai tonu o mai ngata tasia ia e fa poto ia la to voi pitono ia ai mai se o lo ye fo ia e kale si o lo ye tonu o tato ai ia e fiso son ia e tato ngaluenga ia fai poi foi fina ngaloi o le aso le o si asi ko inga malo ko lai kwa le aso malo o ma e mo mai ki kwa ia se mo foi fes ka ko papa ki ko o mo ka ko celebrate ai kwa ngo ia po sa vai fo kasi nga alternative e mo fai o nga ia so la mo la no e fta lo ai le ia o tatu ai nga wa o tatu umale a fio I vai nga yo le tunu ia e uma ia o tatu no a le fie celebrate I taulanga ia celebrate tu apo sa vai ia o le talia tu le la pa sile ono le mai tau sanga atua ia le fa mana tu le ko I Tuto'atasi ini tau pa no fa no ia malanga mai te ni fai tau Tausaga tau se te mai se te ia ele o ye se tulang fa pena terminate and we still have a lot of time I the gaming between now and September e mankovola o gaming o commercial o le ka kalango commercial flights ele ko ye repatriation flights e o ko gaming o fava ya so karun kakala e o lava la le tuisi ia ale fo I a mau mai fo I tupu mai o lo e papa ao e fia fio mai o mo kwa kele o ka Polokalame e fo e le taimi na ia le le fo I le fio mai so soangi ia tatou ia ka ko fe lo I fo nei mai na ma wo ma e mo ko fo sin ka la ka ko tourism sector o lo mo mi ia ko ngoi ka u ai le ma wala fia ia se tema pa audia tu ia pa yo le tuno tasi ala sili fa mo mo le no fio o le ko tu fa lai tu ia tu se kana ia mo na tu
o la ua halu nei e pe la o fa tu ile to tele ai o la ua as we speak o la ua o nei ai ia o la to tu si vala ulia o ile si to le vai ia e ri tau fia umana ma ko fo yo sui uma o yo sui spono pan men o la to uma ia o malo uma itono ale malo ya ini spesifik ya go ahead langi ya tahu sit ya ai mina to foi ostemi ya on fa mau tu ale wa on tau puna on tau putau e vai fafo ya o lo tau to a foi fo anga mala fo pe tai o malo ele tulanga le tatou va foi ma tatou fenga inga fa wo ya ma tatou ba nga New Zealand e ya si vai nga tau le o le tasi o Polokalame highlight o tatou ono sfuto sang ole invitation le I le pa I o le tunu ya ila to uman soifo I le afif sala uno lu je le do po I si o sa fa in ole media sa soifo le afif sala uno lu ai ila to na ma ya January tau ia December wa ato nei ta yono sfuto sang ile tau sang nei ma ya ila le na ta inga o tatou komiti. We'd like to do a profile of the 60 years old, those who were born in January to December of 1962. We'd like to get a profile of all those who were born. They can be the face of our 60th independence celebrations. Ongot ka wole. Si tato va ai po o pe fa pe mai la to. I'm sure we're getting it io. Ta yonos fruto sang o fa ya onga leo. Ia po ifo ini si o fai pule ia matato iloa I fai lato sao I so se mtata ile tuno ia e pongi actress ilato uma fita o lo so ifu isi tuno asa so ifu maola isa mo ole nganga na le fu ai ia so ni mai ai tau fai na ia fai el tato profile e fai lo tau sanga to ya o tele lopo o tanga vai po au sia le omos fu ai o mo ia o tanga vai ka kolis ai ole nganga na tawala tu il felo inga ma tatu tu stala ya ile po io le tuno ya so songi mai ka ko exercise ta uolia ina ia ma fai ona fatino le il tatu celebration le o se tasio Polokalame tu mo tatu nga venga Tausaga sino ko so kung sino kapuwi ono le tenang joy ya tan ni pa ya Polokalame venga le tong to ese ai le manai no foi so jo nganyo lo tu pasana le so Polokalame fa joy ile fam na tu ina ile no so Tausaga ai fa to ese lo terminei ro ia se fufuanga kapela ono le puipuinga fa ma eu foi na tu Polokalame masani ele tala tele ono puipuinga na fama ya to kilia lo yo na ile si fofo no wale Tausaga le amo duel malo ma falo. We'd like to just to do a short English version of our program for our non-Samoan speaking listeners and viewers. As has been said this afternoon, through the chairmanship of the Honourable Prime Minister, who is also the chair of the committee for the celebration of the 60th independence anniversary of Samoa. We would like again to advise, as has been announced by the Honourable Prime Minister earlier this week, that the celebrations of our independence will be community-based this year. As planned on Tuesday midnight next week, Tuesday 31st midnight next week, and the early morning of Wednesday the 1st of June, the committee requests the support of the country
to ring all our bells, the bells in church, and also the sirens will be set off at the strike of 12 a.m. midnight of Tuesday next week, 31st, to signal the official commencement of our celebrations for the 60th anniversary of our independence. On Wednesday morning, 1st of June, the program will start at 7. This is the program that will be held at Molinuu through a very short Thanksgiving service and also the flag raising at the Malai Tiafau. But we request the support of our villages, communities and districts, especially through the leadership of our Council of Chiefs, then also the members of Parliament, as well as members of the clergy, to help us with the preparation of the Thanksgiving services throughout the whole country. This is the first time our celebrations will be held in this manner. One is to reflect the essence of our celebrations this year, and that is to have that element of community participation and inclusion. We believe that through these many years of our journey as a nation, as an independent country, we know that without the unity of our country, we wouldn't have made it this far. It's been 60 years since our journey as an independent state, and we'd like to think that through the community celebrations that will be held on the 1st of June, we will have that sense of belonging, that sense of unity, nationhood, nation building within our communities and villages. And again, we'd like to implore the support of our country that we're still in state of emergency situation. We've got the orders that are still active at this stage. Again, we request the country to continue to adhere to health measures that have been advised through the Ministry of Health by wearing our facial mask and keeping our social distance. We wish everyone a safe celebration of our 60th independence anniversary.